Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ziouv Yesu yiem mbuo ziepc nzaangc jaax, ninh liouh ziangh weic njoux yie, yie nyei Ziouv kungx nqoi yie. Ninh ganh laengz daaih weic bun yie duqv ziangh. Ziouv nyei en gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv gengh jangx haic. Ziouv zoux ziangh zoih zuqc naaic, yietc zungv njang-laangc dongh Yesu ganh puix duqv zingh. Ziouv guangc nzengc yie nyei zuiz, Ziouv liuc leiz ziangh tin-dorngh. Yie ceng Ziouv ninh zoux ziangh mienh. Ziouv Yesu hingh jiex daaih nyei qaqv, bun yie biaux nduqc daaih nyei qaqv, yie duqv hingh jiex baamh gen. Ziouv aac, meih nyei mbuox puix duqv yie taaih, meih se yiem hmuangx jiex wuov dauh, daaih liuz aengx nangh wuov dauh Ziouv. Ziouv zoux ziangh zoih zuqc naaic, yietc zungv njang-laangc dongh Yesu ganh puix duqv zingh. Ziouv guangc nzengc yie nyei zuiz, Ziouv liuc leiz ziangh tin-dorngh. Yie ceng Ziouv ninh zoux ziangh mienh. Ziouv zueiz jienv Zaangc Diex nyei biauv-maengx, ei Zaangc Diex zoux ziangh gong-mienh. Ziouv zoux hungh gunv maanc mienh. Baaux Aa^le^lu^yaa ceng Njoux Ziouv, Yesu puix duqv yie mbuo ceng, yie mbuo taaih puix duqv zingh lingh. Ziouv zoux ziangh zoih zuqc naaic, yietc zungv njang-laangc dongh Yesu ganh puix duqv zingh. Ziouv Yesu benx baamh mienh, ninh daaih yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Ziouv zoux ziangh zoih zuqc naaic, yietc zungv njang-laangc dongh Yesu ganh puix duqv zingh. Ziouv zuov Ziouv njoux zuiz-mienh, Ziouv hnamv Ziouv korv-lienh mienh. Yesu zoux ziangh zoih zuqc naaic, Yesu zoux ziangh zoih zuqc naaic. Njoux Ziouv Yesu ninh ganh laengz diev mun, zuqc baamh mienh zorqv ninh dingc kaux daaih. Zuqc mienh baac haih daaih bun mienh hiuv, Ziouv, Ziouv ninh hnangv naaiv jiez gorn, zoux zingh ginv bun mienh ziex duqv mingh. Ninh liouh nyei ziangh yiem yiem maaih hnangv maah! Ziouv nduqc dauh dingc duqv dauh dauh mienh. Ninh daaih nyei hnoi mienh gengh gamh nziex haic, lungh yaac muangx, ga'ndiev ndau yaac doqc. Dingc ziangh wuov hnoi Ziouv aengx njiec daaih, ziepc nzaangc se dongh Yesu nyei maengc. Haaix dauh oix duqv Ziouv nyei maengc, laengz gan Giduc buangh ziangh maengc, wuov hnoi Yesu paatv naamh nzuonx daaih. Wuov hnoi Yesu paatv naamh nzuonx daaih. Wuov hnoi Yesu paatv naamh nzuonx daaih. Tin-Hungh hnamv mbuo za'gengh ndoqv haic, gauh ndoqv mbuo hnamv duqv zaih nyei. Ninh bun ninh ganh nyei nduqc dauh Dorn daaih zuoqc yie domh zuiz-mienh nzuonx. Yie kouv zuqc dingc yiem ziepc nzaangc jaax, Zaangc Diex yaac huin ninh nyei mienh. Yesu ei Zaangc Diex nyei za'eix, weic bun sienx ninh duqv njang-laangc. Mbuo zanc ziouc dingc yiem ziepc nzaangc jaax, ninh tengx ndaamv jienv yie nyei zuiz. Yie nyei weic haiz yie nyei qiex heuc, zorc ninh dingc jienv ziepc nzaangc jaax. Weic ninh hnamv mbuo, ninh laengz dieh kouv, zoux ziangh Zaangc Diex paaiv nyei gong. Weic ninh nyei ziangh yie duqv ziangh maengc, weic ninh daaih dingc yie nyei zuiz. Yie maiv haih ceng ganh gauh haaix nyungc. Yie nyei za'eix jaax hoqc jiex nyei en se Yesu, yie nyei Njoux Ziouv. Tin-dorngh maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv. Ziouv bun orn-lorqc, bun cing-nzengc maengc ziouc baengh orn. Yie zunc dingc hnamv weic yie duqv Ziouv bun nqoi. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yie nyei maengc duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Gengh mbuoqc horngh caux fei fuqv yie haih gorngv, maiv zeiz yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv gunv yie buangh haaix nyungc, Ziouv yaac maiv guangc yie. Yietc liuz caux yiem Ziouv Yesu maiv leih yie. Haaix zanc maux tov Ziouv tipv jaax zoux Ziouv nyei gong. Haaix zanc yie maux buatc Ziouv nyei qaqv henv faaux. Yie gengh zien dingc gouv baac bieqc yungh Ziouv goux yie. Maiv gunv yiem hmuangx nyei jauv Ziouv dorh yie. O yie maiv zuqc gamh nziex weic zuqc Ziouv goux jienv yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Yie maiv gamh nziex, yie hiuv Ziouv buangh zuiz bun yie. Maiv nzauh hoc nqaang, Ziouv ganh liuc leiz ziangh nzengc. Weic Yesu daic liuz ziangh nzauh nzengc yie nyei zuiz. Ziouv Yesu nangh bun cing mingh hingh jiex daaih. Yie gengh hiuv dingc yie nyei zuiz duqv Ziouv mietc nzengc. Yesu fiou yaac nzauh nzengc yie zungv zuiz. O zuiz nimc gengh bungx nqoi, yie haih gorngv duqv bungx nqoi. Laengz zingh Ziouv maiv zoux zuiz nyei nouh. Zengc jiex nyei maengc yie oix longc fu-sux Giduc. Zuov jienv Ziouv liuc leiz ziangh dorngx dorh mbuo nzuonx. Hnoi jiex hnoi tov Ziouv daaih siou daaih dorh yie nzuonx. Zuov taux yie duqv sou yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yietc zungv njang-laangc Ziouv ganh puix duqv zingh. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh, yie liuc ceng maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yietc zungv njang-laangc Ziouv ganh puix duqv zingh. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh, yie liuc ceng maiv zeiz yie, mv baac Ziouv njoux yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Yie mbuo Ziouv Tin-Hungh aac, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, yie mbuo ceng meih, yie mbuo taaih meih, nernh jiex Ziouv. Ziouv Yesu aac, mbuoqc horngh nyei Ziouv daic yiem ziepc nzaangc jaax, buo hnoi paan nangh daaih, ih hnoi dongh meih nyei paan nangh nyei hnoi, yie mbuo sienx meih nyei mienh horpc zuqc yie mbuo dauh dauh zieqv duqv, yie mbuo hiuv duqv, yaac dongh ih norm hnoi benx longc jienv haic bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo oix zuqc gapv jienv ceng Ziouv weic Ziouv paan nangh nyei hnoi. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih nyei njoux en hlo gauh bun taux yie mbuo. Mv gunv mbuo ndongc haaix longx bun yie mbuo, yie mbuo zuiz-mienh gengh yiem orqv nyei ziangh hoc, yie mbuo nyei buoz-zaux mingh yaac mv puix meih nyei eix, yie mbuo nzuih gorngv yaac mv puix meih nyei eix, yie mbuo m'zing buatc yaac mv puix meih nyei eix. Ziouv aac, tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz oc. Ih zanc yie mbuo tov Ziouv guangc yie mbuo yietc zungv sienx Ziouv mienh nyei zuiz. Norm ziangh hoc yie mbuo aengx tov juix mbuo jiu-baang doic, dongh yie mbuo maaih ziex dauh nyei, maaih kuonx naanc fai maaih kuonx hnyouv ziex nyungc nyei, Ziouv aac, yie mbuo mv hiuv duqv taux ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac Ziouv aac, Ziouv korv-lienh ninh mbuo, Ziouv ganh guangc ninh mbuo zuiz bun ninh mbuo, yaac Ziouv ganh aengx tipv sienx fim wuonv yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo maaih sienx fim wuonv yiem Ziouv. Mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc hoic ninh mbuo nyei maengc, kuonx ninh mbuo nyei hnyouv fai, Ziouv tengx ninh mbuo tutv njiec mingh. Yaac Ziouv Singx Lingh njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih bungx hnyouv Ziouv oc. Cuotv liuz naaic Ziouv aac, yaac jangx taux maaih camv nyei Ziouv nyei fu'jueiv naaiv baamh gen ninh mbuo zungv hiuv duqv taux Ziouv Yesu paan nangh hnoi longc jienv taux haaix nyungc. Aengx dongh mv sienx Ziouv nyei mienh ih ndorm yie zungv buatc taux ninh mbuo post daaih gorngv ih hnoi benx Easter nyei hnoi, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv naaic haaix nyungc, mv baac ninh mbuo zungv ziouc mingh houc taux Easter nyei hnoi. Lengc jeiv nyei bun taux yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh nor, bun mbuo gauh oix zuqc hiuv duqv aqv. Ziouv tengx jienv bun sienx Ziouv nyei mienh longc ih norm hnoi ceng Ziouv, longc ih norm hnoi daaih jorm hnyouv yiem Ziouv. Ziouv aac, Ziouv ganh nyei Singx Lingh fingx dauh dauh nyei lingh wuonh nyie daaih bun ninh mbuo haih zieqv duqv Ziouv dongh wuov paan nangh nyei Ziouv yaac liuz ziangh jienv nyei Ziouv, bun ninh mbuo nyei maengc hiuv duqv gorngv maaih Ziouv caux ninh mbuo yiem nyungc. Aengx ninh mbuo zoux nyei haaix nyungc mv puix Ziouv, bun ninh mbuo oix zuqc tutv njiec mingh, bun ninh mbuo haih jorm hnyouv daaih yiem Ziouv nza'hmien. Ziouv aac, camv gau oc. Ziouv nyei fu'jueiv camv gau. Yie hiuv duqv ninh mbuo gengh mau haic, ninh mbuo zaangc nyei za'gengh pien gau, ninh mbuo yaac mv maaih hnyouv gorngv haih bungx hnyouv Ziouv. Ninh mbuo dorh naaiv baamh gen nyei jauv daaih nqaeqv zuqc sienx nyei jauv daaih, ninh mbuo sienx cou nyei, sienx daaih zungv mv puix Ziouv nyei eix haic. Ziouv aac, se gorngv mv deix yietc zungv naaiv, Ziouv mangc nor gengh buatc mv puix aqc Ziouv, mv baac Ziouv guangc ninh mbuo zuiz bun ninh mbuo, Ziouv ganh Singx Lingh fingx njaaux ninh mbuo oc, bun ninh mbuo haih duqv hoqc duqv hiuv nyei dorh daaih longc yiem ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo haih gan longx Ziouv. Cuotv liuz naaic Ziouv aac, yaac tengx jienv bun yie mbuo Aa^me^li^gaa deic-bung ih norm hnoi, bun yie mbuo yietc zungv dauh dauh Aa^me^li^gaa deic-bung, mv gunv haaix fingx haaix nyungc mienh, bun yie mbuo yietc zungv longc norm hnoi daaih weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Tengx jienv bun norm-norm jiu-baang nyei ninh mbuo maaih zunh doz mienh zunh nyei kuv fienx yaac ti taux gorngv Yesu paan nangh nyei hnoi, bun ninh mbuo duqv hoqc duqv hiuv, bun ninh mbuo haih longc norm hnoi daaih ceng Ziouv yaac longc norm qangx daaih hiuv duqv Ziouv paan nangh nyei hnoi oc Ziouv aac. Yaac Ziouv, yie mbuo aengx tov Ziouv aengx tengx jienv yie mbuo deic-bung zoux jien zoux fouv nyei mienh maaih camv nyei, ninh mbuo buatc taux zinh nyaanh nyei jauv hnangv, ninh mbuo mv buatc taux baeqc fingx doh naanc. Ziouv aac, tov Ziouv ganh korv-lienh taux baeqc fingx. Ziouv yaac tengx jienv bun deix jien fouv ninh mbuo haih longc duqv horpc Ziouv nyei leiz, dorh Ziouv nyei longc yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo oix zuqc hiuv duqv gormx nziex Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih longc zaqc nyei, longc baengh fim nyei leiz daaih tengx jienv bun Ziouv nyei baeqc fingx yiem naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung, bun naaiv baeqc fingx yaac mv dungx qaqv mingh zoux zuiz. Ninh mbuo kouv maaih coc, ninh mbuo kouv daaih ninh mbuo mv buatc taux Ziouv nyei hnamv, mv buatc zieqv mv duqv Ziouv hnamv, ninh mbuo kouv, ninh mbuo mv gunv hnyouv, ninh mbuo mingh zoux zuiz, zoux ziex nyungc nyei mv puix Ziouv oc. Tov Ziouv ganh guangc ninh mbuo zuiz, bun ninh mbuo njaaux ninh mbuo, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc kouv, mv baac Ziouv njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih gan longx Ziouv hnangv. Cuotv liuz naaic Ziouv maaih camv nyungc nyei, yie mbuo tov mv taux, mv baac Ziouv ganh aengx korv-lienh taux Ziouv fu'jueiv dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, horpc Ziouv eix Ziouv tipv bun ninh mbuo oc. Yaac mv norm ziangh hoc yie mbuo yaac oix juangc jienv mingh muangx Ziouv kuv fienx. Tov Ziouv tengx jienv bun meih nyei bou Yauh Sing ih hnoi douc nyei kuv fienx taan taux gorngv paan nangh nyei Ziouv se haaix nor paan nangh daaih bun yie mbuo haaix nor duqv njoux, bun yie mbuo haaix nor maaih lamh dorngx kaux. Yie mbuo tov juix yie mbuo jiu-baang doic bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo haih mingh muangx Ziouv kuv fienx. Yaac tov juix Ziouv nyei bou Yauh Sing bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv ninh taan Ziouv nyei kuv fienx njaaux taux yie mbuo, yaac njaaux taux naaiv lungh ndiev mienh dauh dauh, bun yie mbuo Iu-Mienh fingx, bun yie mbuo duqv haiz duqv hiuv mingh, bun yie mbuo haih sienx longx Ziouv oc. Hnangv nor yie mbuo yietc zungv gapv hnyouv gapv fiem gapv eix tov naaiv se yiem Ziouv Yesu cing-nzengc mbuox. Aamen. Ih hnoi hoc-dauh naaic hnangv nor, mbuo zaangc ziangh jienv nyei Ziouv, Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'yietv yiemc mingh taux 58 yiemc. Mbuo gorngv ndaauv gorqv zeiz nyei, mv baac yie jiez gorn yie oix doqc oc, da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc ndaangc. Liuz wuov deix maaih manc daaih doqc jienv mingh hnangv nor. Mbuo zaangc ziangh jienv nyei Ziouv, Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang. Mbuo oix mangc ziangh zaang nyei, mv baac jiez gorn yie doqc da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, naaiv Baulo gorngv nyei waac, Zuangx gorx-youz aac, yie oix bun meih mbuo jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx meih mbuo zipv daaih zoux gorn-ndoqv sienx duqv wuonv. Se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Yie ganh zipv daaih yie zunh mbuox mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex nyei se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Kuv fienx se dongh naaiv oc. Mbuo zaangc nangh nyei Njoux Ziouv. Mv zeiz gorngv naaiv benx siouc kouv nyei zipv hnangv norm baav dorngx oc. Mv baac mbuo orn-lorqc yiem Yesu Giduc weic zuqc ninh nangh daaih. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo cingx daaih mangc muonc deix oc hnangv nor. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih nyei njoux en, meih nyei domh en-zingh bun taux yie mbuo, weic yie mbuo zuiz-mienh ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Mv daan hnangv, zuqc zangx jienv, zuqc biopv jienv, taux da'faam hnoi ninh dangh daaih. Se gorngv Yesu mv nangh daaih, yie mbuo sienx gengh maiv lamh longc. Mv baac zien sic hnangv Baulo gorngv nor, zien sic se Yesu Giduc daic liuz aengx nangh daaih. Yie mbuo za'gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc yie mbuo zaangc nyei, ziangh jienv nyei njoux Ziouv. Weic Ziouv nangh daaih, sienx Yesu nyei mienh daic mingh, maaih hnoi yie mbuo aengx duqv nangh daaih, duqv caux Ziouv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Naaiv se kuv fienx. Ziouv aac, meih ganh gorngv meih se dongh bun mienh daic liuz aengx nangh daaih wuov dauh Ziouv. Lungh ndiev mienh camv ninh mbuo zaangc nyei zienh, zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, mv baac ninh mbuo zaangc, yie mbuo zaangc dongh Ging-Sou wuov dauh Yesu, zien wuov dauh Yesu, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv, zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Yie mbuo zaangc ziangh jienv nyei Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo bangc kaux Yesu zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Yie mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong. Yie mbuo sienx kaux Yesu gorngv nyei waac. Yie mbuo sienx kaux Yesu laengz nyei waac. Yie mbuo mbenc jienv yie mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen zuov jienv Ziouv, Zaangc Diex. Maaih hnoi meih aengx nzuonx daaih dorh yie mbuo. Se gorngv yie mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc yie mbuo daic, yie mbuo duqv caux Ziouv yiem. Yie mbuo lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem. Se gorngv Ziouv daaih da'nyeic nzunc, yie mbuo duqv caux Ziouv yiem. Mv gunv hnangv nor, Zaangc Diex, sienx Ziouv mienh, meih zanc-zanc caux yie mbuo yiem weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong. Weic naaiv tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc meih nyei waac Ging-Sou ih hnoi, Zaangc Diex, bun yie nzuih gorngv nyei waac mv pien yaac mv pien meih nyei Ging-Sou, bun kuv fienx, Zaangc Diex. Mv daan dongh bun taux zueiz jienv naaiv nyei mienh haiz taux zien kuv fienx, mv baac bun ninh mbuo zipv kuv fienx, yaac bun ninh mbuo jorm hnyouv yiem ninh mbuo zipv nyei kuv fienx, weic kuv fienx nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv zuiz-mienh. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie daux gaux yiem Yesu nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang oc, Baulo ninh gorngv mengh nyei yaac gorngv muonc nyei, taux Yesu daic aengx nangh daaih liuz, sienx Yesu nyei mienh daic liuz aengx nangh daaih hnangv haaix nor. Yesu daic aengx nangh daaih se maaih zorng-zengx camv oc, yiem fiev Ging-Sou nyei ziangh hoc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mv zuqc cai weic zuqc mienh ninh mbuo fiev Ging-Sou ziangh hoc ninh mbuo haiz taux Ging-Sou nyei waac ninh mbuo haih naaic taux dongh ziangh jienv nyei mienh. Mbuo zuqc naaic taux oc, Yesu zoux haaix nyungc zuqc daic? Mbuo yaac oix naaic taux daic liuz aengx nangh daaih maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo. Liuz wuov zanc sienx Yesu nyei mienh mbuo sienx kuv fienx oc. Kuv fienx se Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Naaic mbuo sienx nyei fai? Yesu naaic taux oc, se gorngv Yesu mv daic, ninh yaac mv nangh daaih nor, mbuo maiv haih duqv njoux. Mbuo yaac sienx Tin-Hungh maiv lamh longc weic zuqc Yesu ganh gorngv ninh oix daic, ninh oix nangh daaih. Weic zuqc sienx Yesu nyei mienh mbuo sienx kuv fienx gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih. Naaiv se oc mbuo nyei gorn-ndoqv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx fim gorn-ndoqv. Se gorngv sienx Yesu mienh oc, mbuo mv sienx gorngv Yesu daic liuz, mv sienx gorngv Yesu nangh, mbuo sienx naaic maiv lamh longc. Mv baac Yesu Giduc oc, ninh daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic zoux daic mingh nyei mienh nyei nangh daaih nyei dauh dauh oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 20 yiemc ninh gorngv, weic naaiv sienx Yesu mienh oc, weic naaiv Yesu daic aengx nangh daaih jienv haic nyei gorn-ndoqv. Weic naaiv yie gorngv oc, lungh ndiev ninh mbuo dingh jienv jangx taux naaiv oc, baac lungh ndiev naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo zien sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo dingh jienv jangx taux Yesu doz benx dauh baamh mienh. Ninh mbuo yaac dingh jienv oc, yietc nongc yietc hnoi jangx taux Yesu daic liuz da'faam hnoi aengx nangh daaih. Yie aqc duqv hnamv duqv zaaic oc, mbuo sienx Yesu mienh. Mv zeiz gorngv hnangv hnoi jienv oc, weic zuqc hnangv hnoi jienv nyei bun taux sienx Yesu mienh. Mv baac se gorngv yietc hnoi naaic ninh mbuo longc daaih gengh jienv nyei bun taux mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu nyei mienh. Mbuo mv oix mingh haaix doz, mv oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mv oix mingh lorz Tin-Hungh naaic, aqc duqv hnamv taux gorngv mbuo gengh sienx dongh dauh Tin-Hungh nyei aqv. Naaiv gengh zien nyei mbuo mangc taux Ging-Sou nor, lungh ndiev hnangv gorngv mbuo jiex haaix daux gaux oc, mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zungv jangx taux gorngv, ninh mbuo zungv hiuv duqv taux gorngv Yesu daic liuz nangh daaih. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh nyei oc, mbuo hnangv nor zoux. Yiem naaiv Ging-Sou nor maaih zorng-zengx camv gorx bun taux gorngv Yesu daic liuz nangh daaih. Yiem wuov gitv lungh ndiev ziangh hoc naaic, mienh haiz gong-zoh mbuo gorngv Ging-Sou fai ninh mbuo douc doz nyei ziangh hoc naaic, gorngv Yesu daic liuz nangh daaih naaic oc, mienh oix hiuv duqv nor naaic dongh ninh mbuo buatc nyei mienh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv maaih deix mienh zoux zorng-zengx. Yesu daic oc, maaih mienh camv nyei buatc, ninh nangh daaih yaac maaih mienh camv nyei buatc. Hnangv naaic mienh zuqc mv cai taux nyei aqv. Ih gitv lungh ndiev maaih mienh cai gorngv, O, Yesu daic nangh hnangv. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic mv zuqc cai, weic zuqc yiem wuov gitv lungh ndiev naaic maaih zorng-zengx camv gorngv buatc Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Mbuo jangx jienv orqc, Makv^ndaa^laa Mungv wuov dauh Maa^li^yaa aengx caux ganh dauh Maa^li^yaa mingh mangc zouv orqc. Mbuo buatc taux mingh taux zouv mingh, fin-mienh gorngv mbuox wuov deix m'sieqv dorn, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie hiuv duqv meih mbuo lorz dongh zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic wuov dauh Yesu. Mv baac ninh maiv yiem naaiv. Ninh ei jienv ninh gorngv nyei waac nangh daaih aqv. Daaih mangc mienh, gorngv daaih mangc mienh an ninh wuov norm dorngx maah! Matv^tai Sou 28 zaang da'5 yiemc taux da'10 yiemc, mbuo buatc cing nyei orqc gorngv taux naaiv. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, Yesu zuqc daic, Yesu nangh daaih. Yesu ganh gorngv ninh daic da'faam hnoi aengx nangh daaih. Se gorngv Yesu daic liuz mv nangh daaih nor, ninh gorngv nyei waac mv zien mi'aqv. Mv baac weic zuqc Yesu daic liuz nangh daaih, ninh ei jienv ninh gorngv nyei waac. Weic naaiv mbuo haih kaux wuonv ninh nyei waac. Mv daan gorngv deix i dauh sieqv dorn duqv buatc hnangv, Simon Bide buatc Yesu nangh daaih yiem Lugaa Sou 24 zaang 34 yiemc. Maaih i dauh sai-gorx yangh jienv jauv mingh, buatc Yesu nangh daaih caux Yesu gorngv waac, liuz zungv mengh baeqc cuotv liuz Yesu gorngv mengh mbuox ninh mbuo nqa'haav orqc, bun cing Yesu nangh daaih yiem Maako Sou 16 zaang 12 yiemc. Maaih 11 dauh sai-gorx ninh mbuo buatc orqc, norm ziangh hoc naaic Tomatv yiem wuov, mbuo jangx duqv Tomatv gorngv ninh mv zingv duqv buatc jienv, buoz mv duqv huo nor ninh zungv mv sienx. Lugaa Sou 24 zaang 36 mingh taux 43 yiemc. Liuz wuov nzunc hnoi Tomatv yiem jienv orqc, maaih 12 dauh sai-gorx ninh mbuo aengx buatc Yesu aengx daic liuz nangh daaih. Maako Sou 16 zaang 14 yiemc. Wuov nzunc hnoi mbuo buatc maaih siec dauh sai-gorx ninh mbuo yiem wuov Gaa^li^li Koiv-Hlen ninh mbuo yaac buatc Yesu. Yo^han Sou 21 zaang da'1 yiemc taux 24 yiemc. Liuz wuov nzunc hnoi orqc, 500 lengh mienh orqc, 500 lengh mienh ninh mbuo buatc Yesu daic liuz nangh daaih. Ging-Sou ninh gorngv maaih mienh dongh ninh mbuo fiev Ging-Sou coc, maaih mv deix mienh corc ziangh jienv nyei, maaih deix daic mi'aqv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'6 yiemc taux da'7 yiemc. Maaih eix leiz gorngv orqc, dongh haiz ih zanc dongh Baulo fiev Ging-Sou coc naaic, maaih deix ninh mbuo buatc Yesu daic liuz nangh daaih, maaih deix daic mi'aqv, mv baac maaih deix corc ziangh jienv nyei, ninh mbuo haih mingh naaic duqv deix. Yie gorngv nyei eix leiz se hnangv nor, maaih zorng-zengx camv gorx gorngv taux gorngv Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Meiv Guoqv waac naaiv gorngv naaiv benx historical facts. Naaiv mv zuqc cai taux nyei, cuotv daaih hnangv nor nyei. Mbuo hiuv duqv, mbuo sienx, mbuo yaac zipv Yesu daic liuz nangh daaih. Naaiv mbuo nyei gorn-ndoqv, naaiv mbuo nyei kuv fienx orqc. Sienx Yesu mienh hnangv nor. Ih hnoi naaic mbuo buatc cing nyei gorngv weic haaix nyungc Yesu zuqc daic. Ninh daic nyei mouz deic naaic haaix nyungc? Ninh nangh daaih nyei mouz deic naaic haaix nyungc? Ninh nangh daaih maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo? Nangh daaih liuz nor maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo? Mv daaih hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh, naaiv naaic mbuo nyei kuv fienx. Mbuo mbuox mienh taux kuv fienx naaiv dongh naaiv orqc. Mbuo mbuox mienh kuv fienx naaic mv zeiz gorngv taux ninh mbuo zaangc nyei zienh. Mv baac gorngv taux naaiv Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax naaic hnangv nor. Da'yietv jiex wuov nyungc mbuo hoqc taux orqc, Yesu daic nyei mouz deic, Yesu zoux haaix nyungc oix zuqc daic, ninh daic naaic weic haaix nyungc. Yiem Ging-Sou naaic buangv nzengc orqc, yiem loz-ngaengc waac taux siang-ngaengc waac buangv nzengc. Ging-Sou gorngv taux gorngv mbuox mbuo Yesu daic weic haaix nyungc. Yie oix saauv deix bun mbuo mangc orqc. Yesu daic weic fiqv mbuo nyei zuiz. Yesu daic div mbuo orqc. Da'yietv jiex nyungc, I^saa^yaa Sou 53 zaang da'10 yiemc, Ziouv longc ninh zoux ziec fieqv zuiz nyei ga'naaiv orqc. Ziouv longc orqc, mbuo buatc taux ninh zoux ziec fiqv zuiz nyei ga'naaiv. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, ninh daic div mbuo. Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang da'2 yiemc gorngv, Giduc siev ninh ganh nyei maengc daic weic fiqv mbuo nyei zuiz, yaac maiv daan mbuo nyei zuiz hnangv, yaac fiqv lungh ndiev mienh nyei zuiz. Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'10 yiemc gorngv, Hnamv nyei jauv se hnangv naaiv, maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh hnamv mbuo, paaiv ninh Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Naaiv nor ninh daic div mbuo nyei hnangv nor. Mbuo buatc taux dauh doix mienh zoux zuiz, saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc liouc. Saeng-kuv nyei nziaamv haih gomv zuiz hnangv, mv haih fiqv, mv haih nzaaux, mv haih fioux mbuo nyei zuiz. Liuz ninh mbuo hnyangx-hnyangx zuqc dorh saeng-kuv mingh ziec. Mv baac Yesu zoux ba'gi yungh dorn, ninh daic yietc nzunc dorngx yietc liuz, ninh daic weic fiqv mbuo nyei zuiz. Yesu daic weic div mbuo, da'yietv jiex nyungc. Da'nyeic nyungc, Yesu daic weic longc ninh nziaamv zuoqc mienh nzuonx. Nziaamv oix zuqc liouc cuotv yiem loz-ngaengc waac. Saeng-kuv nyei nziaamv naaic benx fangx nuqv taux Yesu Giduc ba'gi yungh dorn nyei nziaamv. Sortv mbuo doqc loz-ngaengc waac mbuo buatc orqc, domh sai mienh oix zuqc dorh saeng-kuv mingh ziec. Mv baac deix nziaamv naaic nuqv taux Yesu Giduc orqc, benx ba'gi yungh dorn. Da'yietv Bide Sou da'1 zaang 18 yiemc taux 20 yiemc gorngv, Meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zuoqc meih mbuo yiem ong-taaix doic jiex doic, maiv lamh longc nyei jauv cuotv daaih. Ninh maiv zeiz longc haih zitc nyei ga'naaiv hnangv jiem fai nyaanh. Ninh longc Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se hnangv maiv maaih waaic fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn. Tin-Hungh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc ninh ginv Giduc daaih. Aengx taux naaiv deix ih nqa'haav laai nyei hnoi-nyieqc Giduc cuotv daaih weic tengx meih mbuo. Ging-Sou ndongc naaiv mengh oc. Yesu daic longc ninh nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Yiem Hipv^lu Sou 9 zaang 12 yiemc gorngv, Giduc longc ninh ganh nyei nziaamv ziouc zuoqc mbuo weic yietc liuz. Maiv maaih nziaamv liouc cuotv nor, Tin-Hungh yaac maiv haih guangc mienh nyei zuiz. Se gorngv Yesu mv daic yiem ziepc nzaangc jaax, Yesu nziaamv liouc cuotv daaih, Yesu mv nangh daaih naaic, mbuo mv duqv cing-nzengc nyei Zaangc Diex guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux saeng-kuv naaic ninh haih gomv nziaamv hnangv, ninh mv haih fioux, ninh mv haih nzaaux. Kungx Yesu Giduc ba'gi yungh dorn nyei nziaamv haih fioux mbuo. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, daic, Yesu daic liuz nangh daaih ndongc naaiv jienv bun taux mbuo. Mbuo nyei gorn-ndoqv naaic dongh naaiv oc. Yesu daic weic zoux ziec nyei ga'naaiv oc. Ging-Sou naaiv gorngv Tin-Hungh jiu Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv weic bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux biux mengh ninh se baengh fim nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. Yiem Lomaa Sou 3 zaang 25 yiemc. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh oix zuqc dingc zuiz. Naaiv gorngv leiz nor, cing-nzengc nyei Tin-Hungh oix zuqc dingc zuiz. Yesu daic weic div mbuo, weic mbuo sienx kaux Yesu oc, duqv Zaangc Diex guangc mbuo nyei zuiz, duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv maaih baengh orn. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Naaiv naaiv jiex gorngv mengh nyei, jiez gorn yie gorngv mbuox mbuo oc, yiem loz-ngaengc waac yiem daauv doic mienh zoux liuz zuiz, Tin-Hungh laengz jienv oix bun ninh Dorn daaih njoux lungh ndiev mienh. Hnangv nor nor, yiem loz-ngaengc waac nyei mienh taux ziepc nzaangc jaax, norm dorngx mbu'ndongx nor, yiem loz-ngaengc waac mienh, tin deic douh nyei mienh mingh taux ziepc nzaangc jaax mienh, ninh mbuo oix zuqc sienx gorngv Tin-Hungh gorngv nyei waac, gorngv ninh oix bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc daaih njoux ninh mbuo. Ninh mbuo sienx Yesu gorngv nyei waac ninh mbuo duqv njoux oc. Sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac ninh mbuo duqv njoux. Sienx gorngv Yesu oix daaih njoux ninh mbuo, ninh mbuo duqv njoux. Mv baac yiem ziepc nzaangc jaax oc, Yesu daic liuz, Yesu zoux ziangx gong nzoih zunh mi'aqv oc. Yiem naaic daaih ih jaax hnoi taux ih zanc oc, mbuo sienx gorngv Yesu zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax bun mbuo duqv njoux. Naaiv naaic njoux en hnangv nor bun mbuo mangc taux oc, mengh nyei. Yesu daic oc, weic bun mbuo haih caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo duqv caux Zaangc Tin-Hungh horpc hnyouv dongh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc. Hnangv nor, mbuo zuiz-mienh naaic mbuo caux Zaangc Diex maaih nqaeqv, weic zuqc zuiz bun mbuo caux cing-nzengc Tin-Hungh maaih nqaeqv jienv. Zuiz nyei jaax-zinh bun mbuo zuqc daic. Mv baac Yesu daic weic bun mbuo caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv, bun mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv dongh mbuo sienx Yesu ziangh hoc. Yiem 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang 19 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yie mbuo zunh nyei se Tin-Hungh longc Giduc bun maanc mienh caux ninh horpc hnyouv, yaac guangc maiv funx ninh nyei zuiz. Ninh aengx paaiv yie mbuo mingh zunh mbuox mienh hnangv haaix nor caux ninh horpc hnyouv. Naaiv yiem 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang 19 yiemc. Yesu daic weic bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Yesu daic weic mietc zuiz nyei fiem-fingx. Mouz laanh mienh se zuiz-mienh benx buo nyungc. Mbuo zoux zuiz-mienh oc, Yesu daic yiem nzaangc jaax mietc mbuo nyei zuiz oc, weic zuqc mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh weic buo diuc. Da'yietv diuc oc, mbuo ganh ginv zoux zuiz yiem mbuo nyei maengc. Naaiv yiem 1 Yo^han Sou 1 zaang 10 yiemc. Da'nyeic diuc oc, zuiz nyei gorn-ndoqv yiem Aa^ndam caux Haawaa daaih, weic zuqc Aa^ndam caux Haawaa oc zoux buonv. Naaiv yiem Lomaa Sou 5 zaang 12 yiemc. Weic zuqc ninh mbuo zoux buonv, daauv doix mienh ninh mbuo zoux dorngc. Mouz laanh mienh dorngc, daauv doix mienh zuqc daic oc, mouz laanh mienh zuqc daic. Mv baac maaih dauh zoux horpc, Yesu Giduc oc. Zorqv mbuo sienx kaux Yesu Giduc, mbuo duqv caux ninh horpc hnyouv. Da'faam nyungc oc, mouz laanh mienh oc, mouz laanh mienh se zuiz-mienh. Mv daan gorngv weic mbuo ganh ginv nyei zoux nyei zuiz, zuiz nyei gorn yiem Aa^ndam caux Haawaa nyei buonv. Da'faam nyungc, zuiz nyei fiem-fingx. 1 Yo^han Sou 1 zaang 8 yiemc, Singx Nzung Sou 51 zaang 5 yiemc. Ging-Sou gorngv oc, mbuo yiem maa nyei ga'sie hnangv, mbuo zungv benx zuiz-mienh. Mouz laanh mienh oc, mbuo maaih zuiz, mbuo zoux zuiz fiem-fingx. Cuotv liuz Yesu oc, cuotv liuz Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh mv haih mietc zuiz nyei fiem-fingx. Weic naaiv oc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv horpc zuqc baamz jienv zuiz mingh. Weic zuqc mbuo daic yiem zuiz hnangv mbuo ziex wuom nyei ziangh hoc bun benx fangx hnangv nor. Yesu daic weic guangc ndaangc ziepc nzaangc jaax zoux nyei zuiz. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax nor, ninh guangc dongh ndaangc yiem ziepc nzaangc jaax ninh mbuo sienx gorngv ninh oix daaih njoux ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx Yesu hnangv naaic, yiem ndaangc yiem ziepc nzaangc jaax Yesu mv gaengh daaih yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo sienx haaix nyungc oc? Ninh mbuo yaac zuqc sienx Yesu Giduc oix zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, Yesu daic weic guangc ndaangc ziepc nzaangc jaax nyei mienh nyei zuiz. Hipv^lu Sou 10 zaang 4 yiemc gorngv, weic zuqc Giduc longc ninh ganh Ninh gorngv weic zuqc Giduc longc ninh ganh ziec yietc nzunc, ninh ziouc bun nzaaux cing-nzengc daaih nyei mienh yietc liuz dunh yunh. Ninh daic yietc nzunc orqc, yietc liuz orqc, yietc liuz ndaangc ziepc nzaangc jaax nyei. Yo^han Sou da'yietv zaang 29 gorngv, Yesu se Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Lomaa Sou da'faam zaang 25 gorngv, Tin-Hungh jiu bun Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv weic bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux biux mengh ninh se baengh fim nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. Mbuo muangx longx nor, zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. Eix leiz hnangv nor, se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux nor, mbuo zuqc sienx Yesu se duqv njoux orqc. Hnangv nor yiem loz-ngaengc waac nyei mienh, ndaangc 2000 hnyangx nyei mienh orqc, dongh ninh mbuo mv gaengh maaih Yesu, Yesu mv gaengh doqc benx dauh baamh mienh, ninh mbuo hnangv naaiv duqv njoux. Ninh mbuo yaac zuqc sienx gorngv Tin-Hungh gorngv ninh oix bun ninh nyei Dorn Yesu daaih njoux. Ninh mbuo zuqc sienx naaic duqv njoux. Liuz, yiem Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo sienx Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo duqv njoux. Naaiv hnangv nor, jangx jienv duqv njoux naaic mv zeiz nzamc mv deix waac nyei. Mbuo lorz mv duqv buatc yiem naaiv Ging-Sou gorngv meih gorngv mv deix waac. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx nor, mbuo zuqc duqv njoux orqc. Mv zeiz gorngv nzamc mv deix waac nyei. Naaiv jienv nyei mbuo zuqc sienx kuv fienx orqc. Mbuo sienx kuv fienx, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo zuiz-mienh zuiz jaax-zinh zuqc daic. Mv baac Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Mbuo zipv Yesu zoux nyei gong, mbuo sienx Yesu zoux nyei gong. Hnangv nor, zorqv mbuo zipv ninh zoux nyei gong nor, mbuo zipv ninh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Naaiv mbiuv naaic hnangv nor orqc. Mbuo sienx Yesu mienh naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv meih dorh jienv yie gorngv deix waac liuz naaic yie sienx Yesu mi'aqv. Weic zuqc maaih mienh camv gorngv gorngv deix waac nyei orqc, mv baac ninh mv sienx Ging-Sou daaih Yesu. Maaih dauh mienh yiem naaiv Ging-Sou zungv hnangv nor, ninh zoux faatv nyei mienh, zoux mienv nyei mienh. Mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu, ninh gorngv ninh sienx Yesu. Mienh ziouc wuom leiz, ninh gorngv ziouc wuom leiz. Ninh buatc singx ninh zoux gong mbuoqc horngh sic, ninh gorngv ninh dorh nyaanh mingh maaiz singx ninh mbuoqc horngh sic. Bide gorngv mbuox ninh orqc, mv dauh zoux faatv nyei mienh, meih oix zuqc caux meih nyei jiem nyaanh oix zuqc mietc. Zuqc mietc naaic mv duqv njoux orqc. Sienx kaux Tin-Hungh mienh mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Zuqc mietc naaic mv duqv njoux nyei mienh. Zeiz nyei, ninh gorngv deix waac nyei, ninh zuotc jienv mienh gorngv zeiz orqc, ninh ziouc wuom jienv leiz nyei, mv baac ninh mv duqv njoux. Sou camv nyei orqc. Weic naaiv Yesu daaih gorngv, maaih mienh camv gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo gorngv, Zinh ndaangc yie zoux naaiv zoux wuov, yie nyiemc naaiv, yie nzamc mv deix waac, yie gan jienv mv deix waac orqc. Mv baac Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo, weic zuqc mbuo zoux orqv nyei sic. Biux mengh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zoux cing-nzengc weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Weic zuqc haaix nyungc? Yesu daic weic zuiz, mbuo mv haih zoux jienv zuiz mingh orqc. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, sienx Ging-Sou daaih Yesu hnangv nor. Yesu orqc, mv daan gorngv daic weic dingc mienv nyei hungh nyei zuiz. Yiem Tin Deic Douh Sou da'faam zaang 15 yiemc orqc, mbuo buatc nyei orqc, mienv nduov dauh doix mienh zoux liuz zuiz, Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz orqc, dingc baamh mienh nyei zuiz, dingc mienv nyei zuiz. Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox Saadaan, Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv, meih yaac oix zuqc nyorqv ninh nyei zaux-nqox. Jangx jienv orqc, Tin-Hungh gorngv mbuo zoux liuz zuiz, dauh doix mienh Tin-Hungh mbuox Aa^ndam caux Haawaa mbuo zoux liuz zuiz, mv baac yie oix bun nyei dorn njoux mbuo orqc. Yiem naaic mingh taux ziepc nzaangc jaax ninh mbuo sienx gorngv Yesu daaih njoux ninh mbuo, ninh mbuo duqv njoux. Yiem ziepc nzaangc jaax mbuo buatc orqc, Yesu daic, mienv laaic duqv ninh hingh mi'aqv orqc. Yesu nangh daaih orqc. Ging-Sou ninh gorngv daic nyei qaqv, daic nyei limc, hnangv mbuo baaux nzung nor, daic nyei limc ndoh mv jienv, daic nyei qaqv ndoh mv jienv, weic zuqc Yesu hingh jiex daic nyei qaqv. Naaiv yietc nyungc sienx Yesu mienh mbuo buatc orqc, yietc nyungc jienv nyei mv zaang Ging-Sou naaiv, zorqv mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc zaah longx nyei. Yesu ninh ganh njaaux ninh sai-gorx mbuo gorngv orqc, ninh zuqc daic liuz ninh aengx nangh daaih. Zorqv Yesu mv nangh daaih nor, ninh gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo wuov deix yaac mv zien mi'aqv. Yiem Maako Sou da'betv zaang 31 yiemc, Yesu ganh gorngv orqc, ninh gorngv, Yiem naaic daaih Yesu jiez gorn njaaux ninh sai-gorx mbuo, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc siouc camv nyungc kouv. Mienh gox caux sai mienh, bieiv nyei mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng oix nqemh yie. Yie yaac oix zuqc mienh daix daic, mv baac da'faam hnoi yie aengx nangh daaih. Maako Sou da'betv zaang 31 yiemc. Yesu ganh gorngv orqc, ninh oix zuqc mienh daix daic, da'faam hnoi ninh nangh daaih. Yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 12 yiemc taux 19 yiemc, Baulo ninh dau taux mienh naaic taux sienx Yesu mienh daic mingh nyei mienh, bun cing gorngv Yesu daic nyei mouz deic naaic ndongc haaix jienv. Mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc Yesu daic liuz Yesu nangh daaih. Baulo ninh gorngv hnangv nor, sienx Yesu mienh daic liuz mienh ninh hnangv nor oc. Baulo dau taux naaiv, ninh hnangv nor gorngv daic liuz nyei mienh hnangv nor oc. Baulo ninh dau taux, yie mbuo zunh kuv fienx gorngv, Giduc daic mingh, mv baac Tin-Hungh bun ninh nangh daaih wuov nyungc. Yiem meih mbuo naaic maaih deix fungc haih gorngv mienh daic mingh mv baac maiv haih nangh? Mbuo haih jiex maaih deix mienh oc, ninh mbuo sienx Yesu mienh gorngv, o, sienx Yesu mienh daic liuz mv baac ninh mv nangh maiv lorqc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, Yesu daic liuz nangh daaih, sienx Yesu mienh daic liuz aengx nangh daaih. Naaiv naaiv benx kuv fienx oc. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo daic naaic mbuo liuc leiz naaic jienv gormx fungc aqv. Mv zeiz gorngv guaih haaix dauh duqv nyei, mv zeiz oc. Sorng mbuo maaih zinh nyaanh mbuo zoux longx-longx zoux weic zuqc mbuo nyei sin aengx nangh daaih. Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, maaih deix fungc haih gorngv mienh daic liuz mv baac mv nangh daaih. Se gorngv mienh daic mingh yaac maiv nangh daaih nor, Giduc daic mv baac Tin-Hungh maiv zeiz bun ninh nangh. Naaiv nyungc ga'naaiv waac naaic naaiv ninh ganh dau mi'aqv. Naaiv meih mv zuqc dau, ninh ganh waac ninh ganh dau mi'aqv oc. Yesu daic liuz nangh daaih. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo daic liuz mbuo yaac nangh daaih. Naaiv jienv gorngv bun mbuo sienx Yesu mienh hoqc taux, weic zuqc yie mingh camv norm dorngx nyei mienh nzuonx seix nyei dorngx oc. Liemh maaih deix ninh mbuo zungv hiuv duqv taux naaiv. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Mbuo sienx Yesu mienh daic liuz mbuo nyei sin aengx nangh daaih. Se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh, yie mbuo zunh nyei kuv fienx maiv maaih gorn, meih mbuo sienx yaac maiv lamh longc. Maiv daan naaiv hnangv, maiv bun, naaiv bun cing yie mbuo zoux jaav zorng-zengx gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor, weic zuqc yie mbuo gorngv Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Mv baac se gorngv mienh daic mingh yaac maiv haih nangh nor, Tin-Hungh yaac maiv zeiz bun Giduc nangh daaih. Se gorngv Yesu daic liuz, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh daic liuz, Tin-Hungh bun mbuo nangh daaih. Ging-Sou hnangv gorngv, weic zuqc se gorngv daic mingh nyei mienh oc, daic mingh nyei mienh maiv nangh daaih, Tin-Hungh yaac maiv zeiz bun Giduc nangh daaih. Kuv fienx naaic hnangv nor, Yesu daic liuz nangh daaih. Hnangv nor mbuo fungc haih gorngv, gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo daic liuz mv nangh daaih? Se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh daaih, meih mbuo sienx nyei maiv lamh longc, meih mbuo corc maaih zuiz nyei. Zorqv mbuo mv sienx gorngv Yesu daic liuz nangh daaih oc, mbuo mv sienx kuv fienx. Mbuo mv sienx gorngv mbuo daic liuz mbuo haih nangh daaih, mbuo sienx gengh maiv lamh longc. Naaiv naaic kuv fienx dongh naaiv oc. Weic zuqc naaiv mbuo nyei sin naaic, Ging-Sou gorngv mbuo nyei sin Tin-Hungh nyei singx dinc. Yiem wuov loz-ngaengc waac coc oc, ninh mbuo gomv ndopv-liuh daaih, Tin-Hungh njang-laangc njiec wuov daaih. Mv baac yiem siang-ngaengc waac Ging-Sou gorngv mbuo nyei sin Tin-Hungh singx dinc. Se gorngv mbuo mv goux longx naaiv, mbuo zuqc mietc. Mbuo buatc sienx Giduc nyei mienh daic mingh wuov deix zungv zuqc mietc nzengc. Se gorngv mbuo sienx Giduc nyei mienh se weic naaiv deix maaih lamh hnamv hnangv, yiem naaiv lungh ndiev nyei maanc mienh dongh gauh oix zuqc korv-lienh jiex mbuo. Ninh gorngv, se gorngv mbuo mv sienx gorngv Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo yaac daic liuz nangh daaih, mbuo benx korv-lienh nyei mienh aqv. Korv-lienh jiex se gorngv hnangv nor nor, weic Yesu daic liuz aengx nangh daaih, mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo duqv nangh daaih. Naaiv naaic kuv fienx nor. Mbuo mingh taux zunh kuv fienx nor, maaih deix mv hiuv duqv oc. Mingh taux mingh zunh kuv fienx nor, gorngv daanh mienh zaangc mienv nyei mienh. Mv baac mv mbuox ninh mbuo taux gorngv mbuo sienx dauh Tin-Hungh naaiv ninh daic liuz aengx nangh daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo daic liuz duqv nangh daaih. Weic naaiv oc, mbuo buatc, zorngv mbuo buatc taux sienx Yesu mienh naaic daic naaic, ninh mbuo mv zeiz gorngv benx nyiemv bungx sin bungx qiex nyei. Mbuo mv nzauh hnangv maaih mienh maiv lamh hnamv dorngx nor. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo daic naaic, Meiv Guoqv deic-bung mienh ninh mbuo waac ninh gorngv maaih orn-lorqc duqv wuov hnangv gorngv meih doqc sou ziangx mi'aqv, duqv faaux ganh kang aqv. Meih naaiv baamh gen ziangx mi'aqv, meih duqv mingh yiem yietc liuz nyei dorngx aqv. Ninh mbuo buatc naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv oc, da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux Yesu daic liuz aengx nangh daaih nyei mouz deic fai jienv bun taux mbuo. Yesu daic liuz aengx nangh daaih, yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou, mbuo buatc taux 15 zaang 12 taux 19 oc, Baulo dau taux gorngv, se gorngv Yesu daic liuz aengx nangh daaih nor, naaiv hnangv nor. Baulo gorngv, se gorngv Tin-Hungh mv zeiz bun Giduc nangh daaih, yie mbuo zunh nyei kuv fienx naaic mv maaih gorn. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 14 yiemc, se gorngv Yesu daic liuz mv nangh daaih nor, ninh daic guangc maengc hnangv. Yie mbuo zunh nyei guaih guaih douc hnangv, mv maaih jaax-zinh, mv maaih eix leiz. Ninh hnangv nor gorngv, se gorngv Tin-Hungh mv zeiz bun Giduc nangh daaih, mbuo sienx nyei maiv lamh longc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 14 yiemc, mbuo sienx gorngv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv Yesu mv daic liuz aengx nangh daaih weic mbuo nyei zuiz naaic, mbuo hnangv sienx maiv lamh longc. Baulo ninh gorngv, yie ganh zipv daaih nyei yie zunh mbuox mbuo mi'aqv, gauh longc jienv jiex nyei sic se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor. Mbuo mangc longx oc, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Giduc weic mbuo nyei zuiz daic yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'faam yiemc mingh taux da'feix yiemc, naaiv benx mbuo nyei kuv fienx oc. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv jienv gorngv bun mbuo sienx taux kuv fienx nyei jauv. Mv zeiz nor mbuo gorngv mbuo sienx Yesu gan jienv gorngv liuz mv deix waac nor, mbuo zungv mv sienx kuv fienx. Baulo ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh mv zeiz bun Giduc nangh daaih, ziouc bun cing yie mbuo zoux jaav zorng-zengx hnangv. Ninh gorngv nyei waac zoux jaav zorng-zengx hnangv oc, mbuo buatc taux corc Yesu gorngv ninh daic liuz nangh daaih. Mv baac ninh mv nangh daaih nor mbuo sienx maiv lamh longc. Corc Yesu mv nangh daaih, yie mbuo gorngv ninh nangh daaih, daaih zoux jaav zorng-zengx. Se gorngv Tin-Hungh mv zeiz bun Giduc nangh daaih, yie mbuo sienx nyei oc mv lamh longc, mbuo corc yiem zuiz. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 17 yiemc naaic, mbuo corc yiem zuiz. Mv daan hnangv, hnangv naaic Yesu daic caux hnyungv. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei mengh nyei oc. Se gorngv Yesu mv nangh daaih, sienx Giduc nyei mienh daic mingh wuov deix yaac zuqc mietc nzengc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 18 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx ndaangc fai daic mingh nyei mienh za'gengh maiv lamh hnamv aqv. Corc Yesu mv duqv nangh daaih, weic zuqc Yesu duqv nangh daaih, daic mingh nyei mienh aengx haih nangh daaih, maaih lamh hnamv naaic dongh naaic aqv. Mbuo yaac maaih lamh hnamv oc, daic. Daic naaic mbuo buatc taux daic se mv zeiz yiem naaiv baamh gen oc, zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo daic yietc nzunc oc. Mv sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc daic i nzunc. Mbuo nyei sin zuqc daic, sienx Yesu mienh oc, mbuo nyei sin zuqc daic nzunc. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz mv zuqc daic. Mv baac mv sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo sin zuqc daic, ninh mbuo lingh wuonh zuqc daic. Ging-Sou gorngv zuqc daic naaic, mv zeiz gorngv lingh wuonh haih daic, lingh wuonh yietc liuz mv haih daic oc. Mv baac ninh mbuo zuqc daic naaic maaih eix leiz gorngv yietc liuz yietc seix leih Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh mbuo daaih oc. Mv baac ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh. Se gorngv oc, mbuo sienx Giduc nyei mienh, se gorngv mbuo sienx Giduc nyei mienh, se gorngv Yesu mv nangh daaih oc, mbuo mv haih duqv njoux, mbuo mv haih duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo nyei sienx fim yaac mv maaih gorn-ndoqv wuonv. Mbuo yietc liuz maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx. Se gorngv Yesu mv nangh daaih nor, mv haih tengx jiex daaih nyei sic, mv haih tengx ih zanc nyei sic, mv haih tengx nqa'haav nyei sic. Se gorngv Yesu mv nangh daaih, se gorngv Yesu mv nangh daaih nor oc, mbuo douc nyei waac naaic mbuo gorngv-baeqc, mbuo nduov mienh hnangv. Gong-zoh mbuo nduov mienh hnangv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc. Se gorngv Yesu mv nangh daaih nor, mv maaih kuv fienx, mv maaih sienx fim nyei gorn-ndoqv. Ih hnoi ih zanc, se gorngv Yesu oc mv zeiz daic liuz aengx nangh daaih, ih hnoi mbuo haiz taux doz oc, yaac mv maaih gorn-ndoqv. Mv baac Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc, Baulo ninh gorngv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 20 mingh taux 23 yiemc, mv baac zien sic, zien sic Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, weic zoux daic mingh nyei mienh nyei nangh daaih nyei dauh dauh. Yesu daic liuz nangh daaih, benx oc, benx haaix nyungc oc? Ninh gorngv weic zoux daic mingh nyei mienh nyei dauh dauh. Maaih leiz gorngv Yesu daic liuz nangh daaih, bun cing gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo daic mingh mbuo yaac nangh daaih. Baamh mienh hnangv haaix nor laaix yietc laanh mienh zuqc daic, baamh mienh yaac hnangv wuov nor laaix yietc laanh mienh duqv nangh daaih. Maanc mienh hnangv haaix nor laaix juangc Aa^ndam zuqc daic, mienh hnangv wuov nor caux Giduc juangc maengc ziangh duqv nangh daaih. Mbuo muangx longx, weic Aa^ndam mouz laanh mienh, yie jangx gorngv zuiz nyei fiem-fingx, zuiz nyei juoqc setv, mbuo ganh ginv zoux zuiz. Mbuo buatc taux oc, yiem mbuo nyei maengc mbuo buatc taux zuiz nyei jauv, yiem Aa^ndam caux Haawaa zuiz nyei buonv. So weic naaic oc, zuiz jaax-zinh bun mbuo zuqc daic. Mv baac weic Yesu cing-nzengc, weic Yesu Giduc, weic mbuo sienx kaux Yesu, mbuo mienh waac gorngv juangc maengc ziangh naaic maaih eix leiz gorngv mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, mbuo zipv Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo sienx ninh, mbuo mbuoqc ninh, bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Ging-Sou gorngv maanc mienh hnangv haaix nor laaix juangc Aa^ndam zuqc daic, mienh yaac hnangv wuov nor weic caux Giduc juangc maengc ziangh duqv nangh daaih. Sienx kaux Tin-Hungh mienh nor fungx daaih duqv nangh daaih, mv baac dauh dauh zueih yietv zueih nyeic nangh daaih. Giduc zoux nangh daaih nyei dauh dauh, nqa'haav mbuo muangx longx nor, nqa'haav Giduc aengx daaih wuov zanc da'nyeic wuov nzunc oc, Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, benx ninh nyei mienh wuov deix yietc zungv oix nangh daaih. Mv yiemc Ging-Sou nor, yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 23 yiemc naaiv yaac porv mengh Da'yietv Ko^lin^to Sou da'feix zaang, daic mingh nyei mienh, ih zanc daic mingh nyei mienh oix zuqc biopv jienv ga'ndiev ndau fai zangx jienv. Mbuo nyei lingh wuonh daic norm ziangh hoc, mbuo nyei lingh wuonh caux mbuo nyei sin leih doic. Mbuo nyei sin oix zuqc mingh zangx, zuqc mingh biopv. Mbuo nyei lingh wuonh oc, fin-mienh dorh mingh wuov tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem. Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv Yesu daaih. Liuz Ging-Sou gorngv nzatc mbui wuov zanc oc, daic mingh nyei mienh nangh daaih. Liuz wuov hnoi daic mingh nyei mienh nangh daaih, ninh mbuo nyei sin oc, duqv siang-sin aengx gapv ninh mbuo lingh wuonh. Liuz ziangh jienv nyei mienh oc, ninh mbuo goiv yienc oc, dongh ninh mbuo ziangh jienv coc Yesu daaih da'yietv nzunc, ninh mbuo sin duqv goiv yienc daaih, buangh Tin-Hungh yiem ndaamv-lungh. Corc mbuo doqc Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang, ninh porv mengh hnangv naaiv. Ninh gorngv mbuox mbuo, Giduc daaih wuov zanc, Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, benx ninh nyei mienh wuov deix yietc zungv aengx oix nangh daaih, dongh daic mingh wuov deix. Aengx oix nangh daaih, sin aengx oix nangh daaih, gapv ninh mbuo lingh wuonh duqv siang-sin. Zinh ndaangc Tin-Hungh longc nie nanv mbuo daaih, biomv ninh nyei qiex bieqc mbuo oc, bun mbuo benx baamh mienh maaih lingh wuonh. Qiex dangx wuov zanc, mbuo daic wuov zanc, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei qiex leih mbuo nyei sin oc. Se gorngv sienx Tin-Hungh mienh leih liuz mingh caux Tin-Hungh yiem, mv sienx Tin-Hungh mienh leih mbuo nyei sin liuz mbuo nyei lingh wuonh yiem yiemh gen. Mv baac taux nqa'haav Tin-Hungh dingc nqa'haav laai wuov nzunc zuiz oc, dongh weic baeqc wuov nzunc oc, Tin-Hungh zorqv dongh leih mv sienx Tin-Hungh nyei mienh lingh wuonh oc, zuqc leih Tin-Hungh yietc liuz yietc seix. Weic naaiv mbuo buatc taux deic nyuoqc, mbuo mienh waac heuc deic nyuoqc, kouv dongh naaic oc, bungx sin bungx qiex nyiemv. Weic naaic ninh gorngv daic da'nyeic nzunc dongh naaic oc. Naaic mv zeiz gorngv lingh wuonh haih daic, lingh wuonh yietc liuz leih Tin-Hungh eix leiz naaic hnangv nor. Sin mouz laanh mienh zuqc daic. Yesu oc zuqc jiu bun mienh daix se laaix mbuo nyei zuiz. Ging-Sou ninh gorngv, ninh zuqc daix daic weic bun Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Lomaa Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Bide ninh mbuox Yiutai Mienh, ninh gorngv, meih mbuo zorqv Yesu ding ziepc nzaangc jaax daix ninh, mv baac yie mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih. Naaiv yie wuov Bide gorngv yiem wuov Gong-Zoh Sou da'hmz zaang 30 mingh taux 31, ninh gorngv, Tin-Hungh taaih ninh faaux hlang, bun ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx zoux bieiv zeiv. Mbuo buatc taux oc, haaix dauh zoux mbuo bieiv zeiv oc? Yesu Giduc, ninh zoux mbuo nyei bieiv zeiv yaac zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, bun I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Yie mbuo weic naaiv deix sic zoux zorng-zengx. Mbuo douc doz mienh zoux haaix nyungc gong? Mbuo nyei gong benx zorng-zengx. Douc zorng-zengx, zoux zorng-zengx nyei mienh, Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun muangx ninh nyei waac nyei mienh. Singx Lingh yaac caux yie mbuo zoux zorng-zengx. Gong-Zoh Sou da'hmz zaang 30 yiemc taux 31 yiemc, mbuo buatc cing nyei. Ging-Sou naaic ninh gorngv mengh, se gorngv mbuo doqc longx Ging-Sou nor, Ging-Sou naaic mengh gorx porv nyei jauv naaic mengh gorx bun mbuo oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, Tin-Hungh mv oix bun mbuo cai gorngv mbuo sienx nyei jauv. Tin-Hungh oix mbuo mengh nyei hiuv duqv hnangv nor mbuo sienx nyei liuz bun mbuo haih sienx. Da'faam nyungc oc, Yesu nangh daaih maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo? Yesu nangh daaih bun mbuo duqv njoux. Da'yietv jiex nyungc, Baulo hiuv duqv oc, se gorngv Yesu mv nangh daaih, meih mbuo naaic mv haih duqv njoux. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang ninh gorngv jienv mingh, weic naaiv Baulo ninh gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc, Yesu zoux Ziouv, yaac longc meih mbuo nyei hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Mbuo duqv njoux naaic, mbuo zuqc sienx kuv fienx oc. Kuv fienx naaic, Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Yesu nangh daaih, da'faam hnoi nangh daaih, ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Mbuo duqv njoux weic naaic. Mbuo duqv njoux naaic weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mv zeiz weic zuqc mbuo nzamc nyei. Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux. Se gorngv mbuo nzuih nyiemc hnangv oc, mv baac mbuo hnyouv sienx. Maaih mienh camv ninh mbuo nzuih goiv gorngv hnangv, zungv nyiemc. Ninh mbuo hnyouv gauh fatv mv sienx. Weic naaiv sienx kuv fienx mienh oc, mbuo gengh sienx gorngv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Da'faam hnoi ninh nangh daaih, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo daic liuz mbuo yaac duqv nangh daaih fih hnangv nyei. Mbuo sienx naaic nyei fai oc? Weic naaiv Yesu naaic mbuo buatc taux oc, Maataa ni, yie se bun mienh daic liuz aengx duqv nangh daaih wuov dauh Ziouv. Meih sienx nyei fai? Maataa gorngv, o, yie sienx nyei lorqc, yie sienx gorngv nqa'haav hingv yie mbuo aengx duqv nangh daaih nyei. Yesu nangh daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv Yesu gorngv nyei waac se zien, Ging-Sou nyei waac se zien, mbuo haih bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Se gorngv Yesu gorngv ninh daic liuz nangh daaih nor, ninh daic liuz mv nangh daaih nor, mbuo hiuv duqv mbuo mv haih bungx hnyouv ninh nyei waac. Mv baac weic Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo haih bungx hnyouv ninh nyei waac, mbuo haih bungx hnyouv ninh Ging-Sou, mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac naaic zien, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gorngv nyei waac zien. Gong-Zoh Sou 13 zaang 30 taux 34 ninh gorngv, mv baac Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, ninh hinc cuotv bun yiem Gaa^li^li nyei mienh caux Ye^lu^saa^lem Zingh wuov deix mienh buatc camv nyei camv-hnoi nyei. Naaiv deix mienh ih zanc corc zoux zorng-zengx bun I^saa^laa^en Mienh muangx. Fiev gong-zoh nyei ziangh hoc naaic oc, Yesu daic liuz nangh daaih mienh buatc nyei. Liuz zoux zorng-zengx gorngv yie mbuo buatc Yesu daic liuz nangh daaih. Yesu nangh daaih bun cing gorngv Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Yesu se Tin-Hungh singx Dorn, kungx Tin-Hungh haih bun ziangh maengc, kungx Tin-Hungh hnangv haih hingh jiex daic nyei qaqv. Mienv zieqv duqv Yesu oc. Mbuo buatc nyei, mienv zieqv duqv Yesu gorngv ninh se yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn oc. Yiem Maako Sou mbuo buatc taux nzunc nzunc dorh mienv buangh zuqc Yesu nor, mienv gorngv yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn. Mbuo buatc taux nor, Yesu nangh daaih bun cing gorngv ninh se doz benx dauh baamh mienh. Yesu naaic buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, kungx doz oc haih njoux zuiz-mienh. Buangv nzengc baamh mienh, kungx baamh mienh haih daic. Liuz Yesu naaic zuqc benx cing-nzengc nyei doz mienh haih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Da'faam hnoi ninh nangh daaih. Yesu nangh daaih bun cing gorngv mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Lomaa Sou da'4 zaang 25 yiemc gorngv, Yesu zuqc jiu bun mienh daix se laaix mbuo nyei zuiz. Zuqc daix daic mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ging-Sou ndongc naaiv mengh oc, Yesu daic liuz nangh daaih bun cing gorngv mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Jangx jienv cing-nzengc nyei Tin-Hungh zeix dauh doix mienh daaih. Dauh doix mienh ninh mbuo zoux zuiz, mv muangx Tin-Hungh waac, muangx mienv nduov ninh mbuo oc. Doix-dekc Tin-Hungh waac. Tin-Hungh gorngv nyanc naaiv daic aqv. Mienv gorngv nyanc mv daic lorqc. Ninh mbuo nyanc liuz ninh mbuo zuqc daic. Tin-Hungh laengz jienv gorngv bun ninh Dorn daaih njoux ninh mbuo. Mbuo buatc taux naaiv Yesu daic liuz nangh daaih bun cing gorngv oc, mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv weic dauh doix mienh zoux zuiz jangx duqv zinh ndaangc muonz-muonz oc, Tin-Hungh caux mienh jiu tong. Mv baac zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv. Mv baac Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax oc, benx jouh benx jauv bun mbuo aengx haih daaux nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv eix leiz hnangv nor, zuiz-mienh naaic mbuo mv haih oc. Mbuo ganh zuiz-mienh yiem zuiz naaic mbuo mv haih lorz Tin-Hungh. Mv baac weic Yesu zoux nyei gong, weic Singx Lingh zoux nyei gong haih ken mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic naaiv haaix buonc mienh sienx Tin-Hungh naaic, mv zeiz gorngv yie mbuo ganh sienx Yesu. Se gorngv mbuo ganh sienx Yesu nor, mbuo haih cuotv Yesu nyei. Mv baac se gorngv mbuo gengh zien dorh Tin-Hungh njoux mbuo nor, haaix dauh yiem Tin-Hungh buoqc zaangc orn nor, mv maaih haaix dauh haih cangv duqv cuotv. Yesu ganh gorngv cuotv liuz Zaangc Diex ken, mv maaih haaix dauh nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Weic naaiv oc, Yesu nangh daaih bun cing gorngv mbuo haih duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Ih zanc oc, cing-nzengc nyei Tin-Hungh haih caux zuiz-mienh haih horpc hnyouv weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Zaangc Diex mangc mbuo nor, mv buatc mbuo zoux nyei zuiz, mv baac buatc Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc dongh mbuo zipv ninh nyei maengc oc, mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo zipv Yesu zoux nyei gong nyei ziepc nzaangc jaax, mbuo zipv ninh cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, mbuo zipv Yesu div mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux fangx naaic, Yesu nangh daaih naaic maaih eix leiz ndongc naaiv longx bun taux mbuo. Yesu nangh daaih oc, weic bun mbuo daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih. Naaiv jienv gorngv mbuo oc, taux mbuo sienx Yesu mienh, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh. Weic zuqc haaix nyungc? Yesu daic liuz, Yesu daic liuz aengx nangh daaih weic bun mbuo daic mingh aengx duqv nangh daaih. Ninh hnangv naaiv gorngv kuv fienx oc, kuv fienx gorngv Giduc daic mingh mv baac Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Wuov nyungc yiem meih mbuo naaic maaih deix fungc haih gorngv, daic mingh nyei mienh mv nangh daaih? Se gorngv daic mingh nyei mienh mv nangh daaih nor oc, Giduc daic mingh mv baac Tin-Hungh mv zeiz bun ninh nangh daaih. Giduc daic liuz Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo daic liuz Tin-Hungh bun mbuo nangh daaih. Liuz mbuo buatc lorqc, yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 35 yiemc gorngv, maaih mienh oix naaic, daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor haih nangh? Mienh hnangv nor naaic taux oc, nangh daaih wuov zanc ninh mbuo nyei sin hnangv haaix nor? Yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 35 yiemc naaic mienh hnangv naaic. Naaiv ninh hnangv naaiv dau oc, Baulo ninh hnangv naaiv dau, Ga'naaiv hngongx aac, meih mbuo zuangx nyim maiv huv nor, nyim maiv haih guqc nyaah. Meih zuangx nyei yietc norm nyim, maiv gunv mbiauh witv fai ganh nyungc nyim, se kungx zuangx nyim hnangv, maiv zeiz zuangx hlo ziangx nyei ga'naaiv zungh. Daic mingh nyei mienh, yiem 42 yiemc ninh gorngv, daic mingh nyei mienh nangh daaih se hnangv naaiv. Biopv nyei sin se haih huv nyei sin, daic mingh nangh daaih nyei sin se maiv haih huv. Zuqc biopv nyei sin se a'mangc, nangh daaih nyei sin se nzueic nyei. Zuqc biopv nyei sin se mau, nangh daaih nyei sin se henv. Zuqc biopv nyei sin se orqv nyei sin, nangh daaih nyei sin se Singx Lingh bun maaih maengc nyei sin. Se gorngv maaih orqv nyei sin ziouc maaih Singx Lingh bun maaih maengc nyei sin. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 35 taux 44. Mbuo suiv njiec ga'ndiev 50 yiemc ninh gorngv, gorx-youz aac, 50 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, gorx-youz aac, yie mbuox meih mbuo, maaih orqv maaih nziaamv nyei sin maiv haih nzipc Tin-Hungh nyei guoqv nyei buonc. Haih huv haih waaic nyei yaac maiv haih nzipc maiv haih huv, maiv haih waaic nyei. 51 yiemc ninh gorngv, Muangx longx, yie oix gorngv naaiv deix maiv gaengh mbiaangx yangh nyei sic mbuox meih mbuo. Mbuo maiv zeiz yietc zungv daic, mv baac mbuo oix goiv yienc nzengc. Yie gorngv Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc nor, mv zeiz zungv daic. Daic mingh wuov deix nor, ninh mbuo sin duqv nangh daaih gapv ninh lingh wuonh hnangv Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou gorngv nor, da'feix zaang gorngv nor. Mv baac Baulo ninh gorngv, yie mbuox mbuo mv zeiz zungv zuqc daic, mv baac yietc zungv oix goiv yienc nzengc. Nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc, mbuo yietc zungv liemh zeih oix goiv yienc ndongc nziepv m'zing, weic zuqc nzatc mbui wuov zanc daic mingh nyei mienh ziouc nangh daaih, yietc liuz maiv daic aqv. Mbuo yietc liuz yaac goiv yienc. Mbuo sienx Yesu mienh lorqc, naaiv hoc qiex dangx oc. Qiex dangx nor mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh, mv baac mbuo nyei sin yiem ga'ndiev ndau oc, biopv njiec ndau fai zangx jienv. Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, mbuo lingh wuonh caux jienv daaih gapv mbuo nyei sin duqv siang-sin dongh naaic. Qiex dangx norm coc naaic mv zeiz duqv siang-sin oc. Weic zuqc haih huv nyei sin oix tiuv benx dongh mbuo sin duqv goiv yienc. Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc, mbuo muangx longx ninh gorngv, Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc ninh gorngv, weic zuqc haih huv nyei sin tiuv benx maiv haih huv nyei sin, haih daic nyei sin yaac tiuv benx maiv haih daic nyei sin. Siang-sin dongh naaic oc. Yesu daaih da'nyeic nzunc mbuo duqv siang-sin dongh naaic. Haih huv nyei sin tiuv benx maiv haih huv nyei sin, haih daic nyei sin tiuv benx maiv haih daic nyei sin wuov zanc, ziouc cuotv daaih doix diuc naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv, zuqc daic nyei qaqv zuqc mietc nzengc, hingh jiex duqv hingh nyei qaqv ziouc gunv jienv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 50 yiemc taux 54 yiemc. Mbuo doqc mv zaang Ging-Sou nor, porv mengh nzengc mbuox mbuo gorngv taux gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh daic nzaangc jaax. Yesu nangh daaih. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo daic liuz mbuo yaac duqv nangh daaih. Hnangv haaix nor nangh daaih? Ninh porv jienv mengh nyei orqc. Yiem naaiv Ging-Sou bun mbuo mangc taux. Camv nyei mbuo haiz taux naaiv, dorh mienh nzuonx seix ziouc mbuo haiz taux naaiv. Mv baac naaiv naaic mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Yesu nangh daaih weic zoux daic caux nangh nyei mienh nyei Ziouv orqc. Naaiv hnangv nor nyei. Weic naaiv Giduc daic mingh aengx nangh daaih, weic oix zoux ziangh jienv mienh nyei Ziouv caux daic mingh nyei Ziouv. Lomaa Sou 14 zaang da'juov yiemc. Yesu daic liuz nangh daaih, weic zoux daic mingh nyei mienh nyei, hnangv gorngv nor, dauh dauh. Maaih mbuo mienh waac gorngv daaih naaic mv nangc benx muangx orqc. Dauh dauh naaiv maaih haaix nyungc eix leiz orqc? Maaih eix leiz gorngv naaiv dauh dauh orqc. Dauh dauh naaiv maaih eix leiz gorngv ninh zoux nyungc zeiv bun mbuo. Ninh daic liuz nangh daaih. Meih mbuo sienx Yesu mienh, dih hnoi ninh daaih da'nyeic wuov nzunc orqc, dongh daic mingh nyei mienh duqv nangh daaih. Ziangh jienv mienh duqv goiv yienc daaih gapv Tin-Hungh yiem ndaamv-lungh. Naaiv naaic kuv fienx orqc. Sorng mbuo mv sienx naaiv, yie haiz maaih deix mienh gorngv, mbuo daic liuz naaic sin hnangv nor zoux sueih binc nor lorqc, mv jienv lorqc. Maaih deix naaiv yie mv gunv taux nyei sin nor lorqc. Ninh mbuo mv hiuv duqv kuv fienx orqc. Ninh mbuo corc mv gaengh sienx Ging-Sou daaih Yesu gorngv taux gorngv ninh mbuo nyei sin oix zuqc nangh daaih. Mbuo doqc mv yiemc Ging-Sou, doqc mv zaang Ging-Sou, mbuo buatc taux cing nyei. Mbuo mv sienx gorngv mbuo sin nangh daaih, mbuo mv sienx kuv fienx orqc. Weic zuqc mv sienx gorngv Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo yaac daic liuz mbuo aengx nangh daaih. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo orqc. Weic naaiv sienx Yesu mienh naaic gengh jienv nyei. Yie loc gorngv taux gorngv sienx Ging-Sou dauh Yesu naaic ganh nyungc nyei. Maaih deix sienx mienh dongh nzamc wuov deix orqc, naaic ganh nyungc nyei. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux sienx Yesu mienh hnangv nor. Baulo ninh gorngv orqc, yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'faam yiemc, da'feix yiemc ninh gorngv, yie ganh zipv daaih. Haaix dauh bun ninh zipv daaih orqc? Mbuo jangx duqv ninh hnangv nor zipv daaih orqc? Mienh douc bun ninh fai orqc? Mv zeiz orqc. Yesu ganh paaiv mbuox ninh orqc. Ninh corc hoic sienx Yesu nyei mienh. Ninh nyei maengc naaic hoic sienx Yesu mienh orqc. Mv baac maaih hnoi ninh mingh hoic sienx Yesu mienh taux wuov jauv Tin-Hungh ginv ninh. Tin-Hungh bun ninh buatc, ninh buatc Yesu daic liuz nangh daaih nyei Ziouv. Yesu paaiv ninh zoux gong. Ninh se daaih gorngv, yie ganh zipv daaih. Mv zeiz gorngv mienh douc bun yie muangx ninh hnangv. Yie ganh zipv daaih nyei, yie zunh fai yie douc mbuox mbuo mi'aqv. Ninh gorngv ninh mbuox jiex mv norm jiu-baang Ko^lin^to Saengv nyei mienh, gauh longc jienv jiex se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor. Haaix nyungc jienv jiex dongh naaiv orqc? Yesu Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor ninh biopv jienv, yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor da'faam hnoi ninh nangh daaih. Naaiv mbuo nyei kuv fienx aqv. Weic Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo yaac daic liuz mbuo yaac nangh daaih. Naaiv kuv fienx aqv. Hnangv douc waac mienh gorngv yiem loz-ngaengc waac, hnangv Yesu ganh gorngv yiem siang-ngaengc waac. Ninh daic liuz nangh daaih. Mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo sienx kaux Yesu daic liuz nangh daaih. Weic Aa^ndam zoux zuiz yietc zungv sin zuqc daic. Mbuo muangx longx naaiv oc. Weic Aa^ndam zoux zuiz yietc zungv sin zuqc daic. Weic Yesu mbuo haih duqv ziangh jienv. Se gorngv mbuo zipv yaac sienx kaux Yesu zoux nyei gong, div mbuo, zuoqc mbuo, maaiz mbuo, weic zuqc ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv daan gorngv mbuo nyei sin, mbuo nyei lingh wuonh haih duqv caux ninh yiem. Weic Yesu daic aengx nangh daaih bun cing gorngv mbuo hiuv duqv gorngv Yesu hingh jiex daic nyei qaqv. Yesu gorngv, Yie se dongh bun mienh nangh daaih yaac maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx kaux yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx oix nangh daaih. Mbuo maaih haaix nyungc Ging-Sou ndongc naaiv nqaengc orqc? Yo^han Sou 11 zaang 25 yiemc, Yesu ganh gorngv orqc, Haaix dauh sienx kaux yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx oix nangh daaih. Haaix nyungc nangh orqc? Ninh sin aengx oix nangh daaih. Weic naaiv se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv sienx gorngv mbuo sin nangh daaih, mbuo mv sienx kuv fienx. Mbuo yaac maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx. Se gorngv mbuo gorngv, O, yie norm sin sueih binc zoux aqv, sueih binc hnangv nor baac mv gunv hnangv nor baac mv goux longx nyei sin, sueih binc daic liuz duqv mi'aqv. Mbuo bieqc houv dorngx taux Ging-Sou orqc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc, cing-nzengc nyei orqc. Singx dinc naaiv mbuo hiuv duqv orqc, cing-nzengc singx dinc naaiv sai domh sai mienh yietc hnyangx bieqc nzunc, oix zuqc saax ninh mbuo ganh, zuqc nzaaux ninh mbuo ganh, zuqc nyiemc ninh mbuo zuiz, nyiemc deic-bung zuiz, bieqc gu'nyuoz zungv bieqc ndoh jienv hlang bieqc. Weic zuqc bieqc gu'nyuoz mienh orqc, daaih ninh mbuo zoux haaix nyungc dorngc ninh mbuo daic nor, maiv maaih mienh bieqc mingh haih zorqv duqv ninh mbuo. Oix zuqc longc hlang baeng cuotv. Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei, ninh nyei wuov norm ninh zoux daaih orqc. Mbuo buatc taux ninh mbuo gaeng jienv wuov norm wuov, ninh mbuo heuc liepc ngaengc waac faang wuov orqc. Norm faang naaiv cuotv liuz dongh mv deix mienh, Tin-Hungh paaiv mienh maiv maaih dauh gaeng duqv. Mbuo jangx daaih maaih nzunc ninh mbuo mborqv jaax suei mingh, mienh zorqv mingh wuov, ninh mbuo ganh fingx mienh zorqv mingh liuz, ninh mbuo fungx nzuonx nor, king nor maaih dauh mienh baav nor orqc, daic wuov mienh orqc. Mbuo hnamv daaih gorngv meih baav nor mv bun naaic king nor mv horpc zuqc daic ni orqc, ninh mv horpc zuqc muoqv nyei mienh muoqv daic. Ninh mbuo longc faang hnangv zuqc ndongc naaiv cing-nzengc. Tin-Hungh gorngv cing-nzengc, ndongc naaiv cing-nzengc. Tin-Hungh naaic ninh cing-nzengc gorngv, ninh gorngv mbuo nyei sin naaic benx ninh nyei singx dinc, cing-nzengc nyei. Mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc zoux cing-nzengc weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Se gorngv mbuo zien-zien sienx Yesu mienh orqc, mbuo buatc cing-nzengc Tin-Hungh. Mv haih gorngv mbuox jiu-baang mienh zoux cing-nzengc se gorngv ninh mbuo mv buatc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Mv maaih haaix nyungc lingc, mv maaih haaix nyungc leiz haih hatc mienh. Mv maaih hungh jaa nyei lingc leiz haih hatc mienh zoux cing-nzengc. Cuotv liuz ninh mbuo zieqv duqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh, dongh ninh mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo Tin-Hungh cing-nzengc, ninh mbuo zoux cing-nzengc, simv nqoi zuiz. Naaiv mbuo buatc taux Yesu ninh gorngv ninh ganh dongh bun mienh maaih maengc ziangh. Haaix dauh sienx kaux ninh, mv gunv ninh mbuo daic mi'aqv, mv baac aengx nangh daaih. Naaiv mbuo buatc taux naaiv mbuo nyei kuv fienx dongh naaiv orqc. Mienh daic mi'aqv, mbuo maaih hmuangv doic nzuonx seix mi'aqv, maaih hnoi ninh mbuo aengx nangh daaih. Weic Yesu daic liuz nangh daaih, ninh nzuonx tin-dorngh weic bun Singx Lingh daaih caux mbuo yiem orqc. Corc Yesu mv daic nzuonx tin-dorngh nor, Singx Lingh daaih caux yiem. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh aeqv, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Weic zuqc naaiv Yesu gorngv, Yie paaiv mbuo mingh orqc, zunh kuv fienx, jangx jienv oc, yie caux mbuo yiem yietc liuz taux maanc gouv maanc doic. Weic zuqc Singx Lingh caux mbuo yiem hnyouv hnangv nor orqc. Yesu nyei nziaamv zuiz-mienh aeqv, cing-nzengc Tin-Hungh mv haih daaih caux mbuo yiem. Mv baac weic zuqc Yesu nyei nziaamv orqc, cing-nzengc nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Cingx daaih Singx Lingh haih njiec daaih yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo gunv jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo hnamv nyei sic. Se gorngv ninh mv nzuonx tin-dorngh, mbuo mv maaih Singx Lingh daaih. Mv baac ninh nzuonx tin-dorngh liuz, Yesu ganh gorngv, Yie nzuonx mingh weic bun meih mbuo gauh duqv longx. Yesu daic liuz nangh daaih mingh tin-dorngh orqc, bun mbuo duqv gauh longx. Se gorngv yie maiv nzuonx, tengx mienh wuov dauh maiv haih lorz meih mbuo. Tengx mienh wuov dauh naaic Singx Lingh. Yie nzuonx mingh, yie ziouc paaiv ninh daaih lorz meih mbuo. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh orqc, zorqv mbuo zien sienx Ging-Sou dauh Yesu, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Mbuo mv zuqc tov ninh gorngv, Tov Ziouv caux yie mbuo zanc-zanc yiem orqc, weic zuqc Singx Lingh zanc-zanc caux mbuo yiem. Mv gunv mbuo yiem haaix orqc. Weic naaiv mbuo sienx Yesu orqc, Ging-Sou heuc mv duqv mborqv daic. Mbuo mienh nyei waac faan heuc mv duqv mborqv daic Singx Lingh nyei douz nor, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo hnangv naaic mborqv daic Singx Lingh nyei douz, mv baac maaih eix leiz gorngv orqc, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh maaih Singx Lingh gunv jienv mbuo hnyouv, mbuo mingh taux norm dorngx fai mbuo zoux haaix nyungc fai mbuo haiz Singx Lingh gorngv mbuox mbuo orqc, haiz Ging-Sou nyei waac gorngv mbuox mbuo gorngv, haiz mbuo hnyouv gorngv taux mbuox mbuo gorngv, mbuo hnamv nyei sic gorngv, Ov, naaiv mv horpc zuqc zoux, mv horpc zuqc naaic, Singx Lingh gorngv mbuox mbuo mborqv daic naaic maaih eix leiz gorngv mbuo mv muangx ninh nor orqc. Eix leiz naaic hnangv nor nyei. Gorngv naaic mv horpc zuqc mingh nor, mv baac mbuo mingh. Mv horpc zuqc zoux mbuo zoux, mv horpc zuqc gorngv mbuo gorngv, mbuo haiz mbuo hnyouv hnangv nor gorngv mbuox mbuo orqc, mbuo mborqv daic Singx Lingh douz naaic, eix leiz hnangv nor. Yesu zoux ziangx ninh daaih zoux nyei gong. Ninh daaih njoux zuiz-mienh, zuoqc zuiz-mienh. Ninh daaih daic weic zuiz-mienh. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi ninh nangh daaih bun cing i diuc jauv bun taux mbuo baamh mienh. I diuc jauv orqc, meih haih mingh tin-dorngh fai deic nyuoqc, yiem meih sienx ninh zoux nyei gong fai mv sienx ninh zoux nyei gong. Mienh mingh deic nyuoqc nor, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv ninh mbuo. Mienh ginv mingh deic nyuoqc naaic, weic zuqc ninh mbuo ginv mv sienx Yesu Giduc. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax nangh daaih naaic, maaih eix leiz i diuc jauv bun taux mbuo baamh mienh. Mbuo baamh mienh naaic dongh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo haih ginv tin-dorngh fai mbuo ginv deic nyuoqc. yiem mbuo sienx Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax fai mv sienx Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Naaiv naaic hnangv nor, nqa'haav yietc liuz yiem nyei dorngx, nqa'haav yietc liuz yiem nyei dorngx naaic, ih zanc mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo maaih qiex ziangh hoc, mbuo haih ginv, mbuo haih zipv, mbuo haih mbuoqc, mbuo haih sienx. Weic Yesu daic aengx nangh daaih, mbuo za'gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo za'gengh oix zuqc ceng mbuo nyei Zaangc Diex. Weic naaiv oc, zien Easter nyei eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo buatc taux Yesu daic liuz nangh daaih, sienx Yesu mienh daic liuz aengx nangh daaih. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'faam yiemc taux da'feix yiemc ninh hnangv naaiv gorngv. Bide ninh hnangv naaiv gorngv oc, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die Tin-Hungh. Ninh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex, ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Hnangv naaic mbuo ziouc haih siouc, maiv haih mbietc, maiv haih huv, maiv haih zitc nyei buonc, dongh Tin-Hungh weic ninh nyei mienh siou jienv wuov tin-dorngh nyei buonc. Naaiv kuv fienx oc, kuv fienx dongh naaiv aqv. Bun taux zuiz-mienh dongh naaiv aqv. Naaiv oc, zien Easter nyei eix leiz. Yesu nangh daaih weic mbuo nyei zuiz. Ninh daic weic mbuo zuiz, ninh nangh daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac duqv nangh daaih. Naaiv naaic kuv fienx dongh naaiv oc, sienx kaux Yesu zoux nyei gong. Hnangv nor mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh, juangc jienv kauv mbuo ganh nyei maengc. Mangc gaax mbuo gengh sienx Ging-Sou daaih Yesu nyei fai? Yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo gengh sienx hnangv Yesu gorngv nyei waac nyei fai? Yesu se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx kaux ninh, mv gunv ninh daic, ninh aengx duqv nangh daaih. Mbuo norm sin nor, mun jienv mingh, gox jienv mingh, kouv jienv mingh. Norm ndopv-liuh nor, daic jienv mingh, huv jienv mingh. Mangc duqv taux dongh mbuo duqv siang-sin. Oix duqv siang-sin oix zuqc zuangx njiec. Oix duqv siang-sin oix zuqc daic. Oix mingh tin-dorngh oix zuqc daic oc. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo yiem mbuo nyei maengc. Kuv fienx dongh naaiv. Tov jiex nyei en se Yesu, yie nyei Njoux Ziouv. Tin-dorngh maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv. Ziouv bun orn-lorqc, bun cing-nzengc maengc Ziouv baengh orn. Yie zunc dingc hnamv weic yie duqv Ziouv bun nqoi. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yie nyei maengc duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Gengh mbuoqc horngh caux beiv fuqv yie haih gorngv, maiv zeiz yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv gunv yie buangh haaix nyungc, Ziouv yaac maiv guangc yie. Yietc liuz caux yiem, Ziouv Yesu maiv leih yie. Haaix zanc maux tov, Ziouv tipv jaax zoux Ziouv nyei gong. Haaix zanc yie maux, buatc Ziouv nyei qaqv henv gau. Yie gengh zien dingc gouv baac bieqc yungh Ziouv gouv yie. Maiv gunv yiem hmuangx nyei jauv Ziouv dorh yie. O yie maiv zuqc gamh nziex weic zuqc Ziouv gouv jienv yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Yie maiv gamh nziex, yie hiuv Ziouv buangh zuiz bun yie. Maiv nzauh hlo gau. Zuiz-limc gengh bungx nqoi, yie haih gorngv duqv bungx nqoi. Laengz zingh Ziouv maaih zoux zuiz nyei nouh. Zengc njiec nyei maengc yie oix longc fu-sux Giduc, zuov jienv Ziouv liuz, leiz ziangh dorngx dorh mbuo nzuonx. Hnoi jiex hnoi tov Ziouv daaih siou daaih dorh yie nzuonx, zuov taux yie duqv sou yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yietc zungv njang-laangc Ziouv ganh puix duqv zingh. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh, yie liuz ceng maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yietc zungv njang-laangc Ziouv ganh puix duqv zingh. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh, yie liuz ceng maiv zeiz yie, mv baac Ziouv njoux yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh